dosbarthiadau mewn llaw wedi dod i ben ac i ni nôl ar y cyfrwy, ond golygfa tipyn yn wahanol stan i'r prynhaw yma. Ac wrth yn ochr i mae Rob Jones am roi sylwadau ar y gystadleuaeth yma, y Concours d'Elegance. Concours d'Elegance, ie, o dan y gyfrwy sait ar lefel i ni'n gweud yn y fe. A pleser gweld y dosbarth yn, mae rhaid gweud rhyw 20 o entries, a wy ddim yn credu bydd gormod llain yna yn y cylch. Pleser fyd gweld nhw'n dod i'r prif gylch, achos mae'r rhan fwyaf o'r gystadleuaethu o dan gyfrwy mewn cylch arall ar y maes cas. Os oes rhywun yn meddwl dod i'r sioe frenhinol, cofiwch ni yma, dim ond un cylch sy'n gael yma. Ond ie, a beth sy'n bwysig o beth yw'r gystadleuaeth hyn, heledd yw ni'n gweld nhw'n wneud fel siow fach nawr a dangos bob cam yn dyfe cerdded trot ar canter. Ond diwedd hwnna ddim rili yn bwysig. Beth sy'n bwysig yw'r pictwr? Full stop. Achos, oedd yw wir i weid yn y gorffennol, mae yna artistiaid wedi beirniadu'r gystadleuaeth yma. Dim wastod yn gyfarwydd iawn y byd i gyffylau, ond bod yr olwg yn iawn. Na, yn hollol, ie. Yeah. Wyt ti'n disgwyl am y picture, mae rhaid bod y rider yn siwtio'r ceffil, a tymod dim ry dal, dim ry fyr, amlan. Mi'n siŵr mae yna lot fwy na i'r dosbarth na ni, ond ar diwedd y dydd, beth ni'n edrych am hynny yw ceffil a rider sy'n disgwyl fel yn bictiwr yma. Hwn yn ddosbarth bach digon cryf, mae'r rhaid gweud. Mae yr un yn yllodd y dosbarth hyn lwyddyn diwetha mewn na, ond fe gewn ni weld hi amser gewn ni weld hi, ynddo fe. Ond ie, mae hwn yn ddosbarth lot o well na blwyddyn diwetha, mae'r rhaid gweud. Ond falle bod hwnna rhywbeth i wneud ar beirniad. Beirniad blwyddyn hyn yw Peter Roberts, Mrs Peter Roberts. Mae hi wedi bod fel site saddle rider of the year, yw dair gwaith dros y blynydde, a mae hon yn nabod i gwaith a bydd hi'n gwybod beth i edrych am. I di wneud a gwisg a popeth? Mae'r gwisg yn bwysig, mae'r tac yn bwysig. Gewn ni ddim weld y cyfrwy heddi y site saddle, ond mae fe'n allu gweld tyma bach ar banjo ar yr ochr dde fan hyn. Beth sy'n o dan Gemma, wrth gwrs fel corn môr, wyt ti'n rhoi y gos rownd i fe, dip yn lun rownd i fe. Ffili gweld hwnna, a wedyn mae'r gos yn mynd drosto fe, a wedyn wrth gwrs mae'r sgyrt yn bwysig iawn eto, modesty yn fe, i gwato popeth sy'n ymlaen o dan. Bwysig, Rob, mae'n bwysig. Ond mae'n ddifur yn dyweini mor gyfarwydd a dosbarthiadau yn para'n weddol hir gan bod y beirniadu mor fanwl ac i gael rhywbeth mor fyr. Mae'n eitha rhyfedd yn dwi ar ddiwedd y dydd. Mae'n rhywbeth ffein yn bwyty fe. Y tymor, picture rwy ti'n edrych am, wrth gwrs, ond meddwl am y gwaith sy'n mewn i gael y picture hyn. So, dyna fe. 21 wedi dod yma i gystadlu yn y Concours d'Elegance a gawn ni weld pa un bydd yn mynd â bryd Mrs Peter Roberts o Evesham. Llongyfarchiadau gwresog i Mrs Gemma Rees a banjo yr ail ar dderbyn. Y clws arbennig yma yn dangos bod hi wedi ennill y dosbarth yma ar gyfer y Concours d'Elegance. Ie, fel wedon ni, Gemma wedi ennill blwyddyn diwetha, a mae'r ailwaith mae'n ennill blwyddyn hyn, so da iawn ti, Gemma. Ennill clws Priorswood am fod y gorau yn y dosbarth hyn. A gwisg Gemma'n hyfryd iawn yn dwi'n gweld. A gweld y net o gwmpas y gwyneb hefyd yn dod lawr o ddiar yr het. Na fi test bach i ti, pam gwisgo'r net, gwed? Ellen ni ddychmygu pan o'n nhw'n marchogaeth blynedd yn ôl i arbed y cler y bethau fel efi'n meddwl i gwyneb. Armwyd, ti'n reid fyd. Ie? Da iawn, ie. Ie, yn hollol na beth yw bwrpas ar net. Mae'n edrych yn hyfryd. Odi. Mae Gemma'n ferch bert i ddechrau. Odi. A mae'n fach fyd, mae'n siwto'r ceffilin yn dda, ti'n gwybod. A i atgofio, y picture sy'n bwysig.